Oh, bitte, dann schießt widder satz zu, Timberborn. Ja, wie ma sieht, mir sin noch net in der Türe. Aber ich glaub, mir haben das letzte Mal erst die Türe beendet oder so. Manchmal han die schon gscheit faul. Okay. Ich hab jetzt vor, dass ma do dort noch en Distrikt herbauen. Dann wird das dann nämlich nochmal fertig. Genau. Do haben ma schon Distrikt nochmal. Ja. Wohnen. So, dann braucht ma das Verteilzentrum natürlich. Beziehungsweise brauchen ma das da. Braucht ma e Lager. Kleines Lager. Aha. Gut. Dann. Dann jetzt mal. 6 Uhr. Und dann schauen wir weiter. So, dann müssen wir kurz mal eine Lieferroute einrichten. Na, aus. Mach's halt nicht so richtig. Scheiße. Gut. Muss man dann erst das bauen und dann. So, jetzt baut's mal erstmal. Ja, sie bringen so jetzt. Dann geht's ja schon rund. Mal kurz schauen. Ja, da haben wir acht Leute drin. Schon mal sehr gut. Sehr gut. Ja, sie warten halt jetzt, gell. Ja, schon ein bissel doof. Braucht nicht ewig, bis sie das da oben bringen. Ein paar haben wir noch. Ein paar haben wir noch, aber dann können wir den da anfangen. Und dann können wir den ganzen See hochstauen. Ich glaub, das ist schon richtig, richtig praktisch dann. Kannst du fast gar nix mehr irgendwie aufhalten. Bei 1,5. Ah, Essen muss ma natürlich ach immer da. Essen von da. Karotten. Wieso hab ich so viele Karotten? Oder haben wir einfach inzwischen so viel Leit, dass mir das so krass aufgebracht haben? Wasser brauchen se. Wasser. Ja, das Ding bauen wir da unten her, aber weit. Blick grad noch irgendwas da. Grad net, gell? Oder? Und do fehlen Planken. Deswegen. Mehr Planken da. Da hätten wir da. Ach, verteilen den Limit is ja normal das, was maximal weggeben, gell? So. So, was haben wir auch, oder? Entschuldigung. So, oder? Ich weiß nicht, halt irgendwie, ansonsten is halt irgendwie nicht so ganz on point. Wege. Gut, dass wir da schon mal ein bissel was machen können, der wir jetzt mal einfach so. Also. Dann. Okay, das is net das Overbrand. Das war irgendwo. Was is das? Ah, wart, da braucht ma die komische Sammeldings, gell? Was is dort? Muss ma noch Treppen herbauen. So. Muss ma da noch en Weg bauen. Perfekt. Perfekt lauft des da grad. Musik lauft halt aa irgendwie besser, ich weiß aa net. Okay. Maximum von 100. Oh, das kann ma noch easy vor der nächsten Ding schaffe. Ah, ich bin so e Depp. Kenne ma da nochmal hie, oder? Ich bin e Depp. Also. Ja, den Rest mit Ding voll mache. Passt das schon. So e Dödel, Alter. Ja, das muss ich natürlich aa aufmache. Das bringt natürlich nix, wenn ich da Schleusen einbau und dann net hiekomm. Oh, da is ja richtig Holz herum. Das hab ich gar net gesehen. Frage is, was macht ma da hinten her? Das is die Riesenfrage. Da is ja noch viel Zeig, was ma irgendwie so abbauen kann oder so. Misse ma auf Null gehen. Dann uns den Spaß noch gleich gönnen. Das is schon e Riesenszene. Ja, durch das, dass es da jetzt aa so eng wird, beschleunigt das halt schon noch e bissel. Läuft das sowieso top da. Schaut echt nice aus. Man kann gar net weiter owwe. Ich denk, man kann easy weiter owwe. So. So, jetzt mache ma das auf eins. Das erstmal volllaufe. Dann relativ schnell gehen. Und es is schon mal gut geregelt. Dann werden da die Ressourcen abgerissen. Gehen einfach nur im Weg um. Des kummt dann aa weg. Aber erstmal des eine, dann des andere. Ja, hier hammer gutes Timing erwischt. 3 Tage is Dürre. Ich denk, dass zwo langen müssten. Ich glaub schon, ey. Bissel übertrieben, wenn mer da irgendwie fünf her müssten. Wurde geboren, ist erwachsen geworden. Ich glaub, das Essen müssen mer jetzt dann demnächst mal vergrößern. Ich denk mal, dass mer's einfach da machen. Dann müssen mer mit dem Weg jetzt weg. Ah, genau. Das können mer wegmachen. Ja, jetzt is wieder so. Wo war das? Kartoffeln. Bei Kartoffel kann man dann en Grill bauen, ne? So, Grill. Genau. Nehmen mer da rum, dann jetzt mal Kartoffeln anbauen. Wenn du einfach das umstellen kannst, auf dass es selber speichert, hey. Das war echt nice. Aber das geht leider net. So. Nahrung, Bauernhaus. Weg. Bam, bam, bam. So, ja. Dann braucht man noch Lagerhaus, höchstwahrscheinlich. Höchstwahrscheinlich nimmer reicht dann. Ah, stimmt, das wollt ich ja umsetzen. Hab ich schon ganz vergessen. Das brauch ich gar nimmer. Ja, nee. Geht so, glaub ich, einfacher. Perfekt. Und da tun mer dann noch en Grill hersetzen. Oh, geil. Das schaut ja mega nice aus. Da das ja unser Essensding wird, oder is halt besser gesagt, machen mer natürlich da auch alle Essenssachen her. Was irgendwie was mit Essen zum tun hat. Okay. Haben wir echt relativ wenig Essen, aber eigentlich sollt man ja genug haben. Das versteh ich grad überhaupt net. Ich glaub, dass wir einfach so viel mehr davon haben inzwischen. Dass immer so easy läuft. Yes, die Kleinen, mal wurscht. Hä? So, ne? Ja, man, dann zwei. Einfach mal durchstarten da. Kenne mer mal. Es war eigentlich mal die mechanische ganz praktisch, ne, aber oft is das eigentlich schon wieder. Oh. Oh, das is natürlich wieder scheißdumm. Da überlauft es so extrem da. Was wird's dabei? Ah, ich glaub, weil's nur so viel kleiner wird. Ich glaub, dass mir mindestens nur zwei herbauen müssen, Minimum. Dass das besser funktioniert. Okay. So, haben wir jetzt. Okay. Es lauft, es lauft. Mich wundert's, den Grill braucht man nur Holzscheiter, weißt? Bei den anderen Zeug hat man immer irgendwie irgendwas braucht, aber jetzt is natürlich auch praktisch. Aber das versteh ich immer noch nicht so ganz. Rockkolbenwurzeln, gelbe Teichrose. Ah, weil das ins Wasser rüberziehe muss, oder wie? Aha. Okay. Aber die Frage is, für was brauch ich das? Brauch ich das für irgendwie für sowas? Ah, okay. Jetzt sind Rockkolben-Cracker und. Ah, okay. Okay, okay, okay. 0,4 Tag. Alles hier auf Maximum stellen. Ja, was hat der normal jetzt grad nochmal gekommen? Is jetzt da so oder schon? Okay. Ein Gebäude benötigt Arbeiter. Das Gebäude benötigt Arbeiter. Ach so. Macht dann mindestens noch einen für den Grill wahrscheinlich. Das weiß ich nämlich noch gar nicht. Das weiß ich noch gar nicht. Hören wir mal da ein bissel auf. Jetzt haben wir das Ganze erbaut. So lassen mer's jetzt mal. So, dann da. Geben mer noch Kartoffel eina. Ah, die Getriebe, gell? Diese Getriebe, diese Getriebe. Nichts. Kartoffeln. Grillkartoffeln. Ich weiß net mal, warum Karotten da eingelagert werden. Wenn mer da Karottenlager haben. Ja. Hey, warum haben wir auf einmal so wenig Karotten? Wie die Affen einfach doof sind. Unglaublich, die liefern einfach alles dumme. Oder was? 140. Die haben auch noch 100. Unglaublich. Okay. Da müssen mer da a viel größeres Feld noch einbauen. Anstatt dem Stausee da. Ich glaub, das macht a bissel mehr Sinn. Aber das kann ich jetzt auch net so beurteilen grad. Es wurde keine Anleitung ausgegeben. Ah, da. Okay. Das is schon wie lustig. Ich hab mindestens einen mehr da umgeschickt, dass ich den dann hab. Und jetzt hab ich trotzdem keinen. Okay. Jetzt haben wir ja fast nichts zum Essen. Krass. Jetzt net gedacht. Es wird doch noch mehr Ding. Müssen wir das Wohnding da ändern. Wege. Gut. So, das gehört gemacht. Scheiße, wir strugglen da mit dem Food grad. Okidoki. Jetzt ballern die uns so noch alles weg. Freibad. Okay. Machen wir da hinten Baracken her. Dann machen wir's da her. Kann man's auch hermachen, gell? Das find ich echt lustig. Da is halt einfach e Treppen. Ich glaub, wenn da einmal Wasser hinkommt, dann schwappt es weg. Oder kann das sein? Nein, das is net. Schaut's da aus? Links irgendwo noch was, oder? Muss ma da noch irgendwas? Okay. Gucken ma, dass ma vielleicht noch irgendwie, ups, oh, das Wasser weg. Ist das Wasser weg? Safe muss ma halt Wasser einitragen. Bin ich mal so ziemlich sicher. Das find ich halt einfach saudumm. Ja, das is hie. Das ganze Ding hie. So, kurz mal schauen. Das nervt mich, dass ma net so wirklich sieht. Ding. So. Ding und so. Ja, ich geh aa mal einfach woanders hie. Ah, da war ja der Weg dann aa noch, stimmt, ja. So was nervt mich immer, dass du den Weg aa noch hie brauchst. Ich hab jetzt nicht gedacht. Schau, was ich so richten kann. Dass das net komplett am Arsch is. Wenig mehr mache jetzt grad. Mein Gott, der Team mit einem Bullshit da. Hey. Das muss ma auf alle Fälle anders regeln jetzt. Das is echt blöd gelaufen so. Jetzt echt so. Ah, genau. Wasser. Kann ma das meiste bewässern, aber halt aa net alles. Das müssen halt mindestens zwo tief sei oder so. Das is halt das. Weil dann halt's aa länger. Merkt ma ja, wenn ma irgendwie so was hat da, wo es dunkel is, das Wasser, das halt halt einfach ewig da. Schau dir das mal an. Awwer jetzt war's ach schun richtig niedrig. Seh ich grad. Okay. Das is widder eingestellt. Ei, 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 ei. Problem is halt, mir müssen do Wasser hiedragen un dann widder wegbringen un so. Jetzt ha'mer einfach ko Essen mehr. Wieso ha'mer ko Essen mehr? Es macht einfach koan Sinn. Ha'mer so viel Leit dazu gekriegt, oder was? Grillkartoffel. Okay. Dog. Sie zaubern oder was? Bin ich Zauberer? Schau ich so aus? Na. Bin ich net. Is do weg was? Un dann müssen mer natürlich noch en Weg freirahmen. Dass ich do so hiekomm. Weg. Bam. Genau. Das kann ich jetzt fast net verhindern. Is halt leider so. Damit muss ich jetzt leben. Awwer wieso mir so wenig Karotten ha'm, das check ich net. Das check ich überhaupt net. Also, dass jetzt do gleich widder rund geht. Das is zwar übel geil so, awwer das müssen mer noch umbauen. Müssen mer uff alle Fälle noch umbauen. Ich dach mer so, mir müssen mindestens do noch e zweites Ding draufbauen. Ich kann jetzt schun sagen, dass es übel viel Holz kosten wird. So, das do mol ernten. Awwer die Wege müssen mer, glaab ich, aa mache. Ja, ja, das weiß ich schun. Ei, ei. Do misse mer doch noch en draufbauen. Dann. Das hat doch eigentlich zubauen, dass das geht. Das Problem hammer schun mol gehat. Beziehungsweise so e ähnliches Problem. Das is doch ka Wasser drin. Ach, do arbeitet einfach keiner, deswegen. Ah, klar. Die haben alle Hungermangel. Is wieder top. Ja, trotzdem alle död. Gut, dann hammer wenigstens was, was unser Holz weiterbringt. Dann springen mer mol kurz e bissel viere, weil mer eh bei so einer langen Folge jetzt sind. Also, bis gleich. So, jetzt schaut's so aus, als wenn mer noch net recht viel weiterkommen mit dem Damm. Aber Punkt 1 müssen mer do dann noch bauen. Das hab ich jetzt noch net gemacht, weil do Ding is ja und so, weiß noch net so. Muss ich die umbauen und so. Und weil die ganze Zeit Essen und Trinken auf einmal so dermaßen runnergegangen is, dass ich jetzt erst mal schauen hab müssen, dass mer das do wieder zum Laufen bringen. Do läuft's Wasser jetzt allweil noch net so wirklich. Aber ich sag mal eins, das schauen mer uns in der nächsten Folge dann besser an. Also, habe die Ehre.